E kosto di disipulado. Sócrates tabatin Plato. Gamaliel tabatin Saulo. Lidernan di diferente religion tabatin nan siguidónan dediká. E diferensia entre disipulado den tal kasonan i e disipulado di Hesus ta ku esun promé ta basá riba kontenido di filosofia humano, siendo ku esun último tin rais den e persona i logronan di Hesus mes. Asina anto, disipulado kristian ta deskansá no djis riba e enseñansanan di Kristu, pero tambe riba loke ku E a hasi pa salbashon humano. P'esei Hesus ta pidi tur su siguidónan pa identifiká nan mes kompletamente kuné, tuma nan krus i sigui su instrukshonnan. Si no tin hende ta kana den e markanan di pia di Kalvario, no tin disipulado kristian. Lesa Lukas nuebe, 23 te 25, Mateo 16, 24 te 28, Marko 8, 34 te 36. I el a bisa nan tur, Si un hende kier bini mi tras, lag'e nenga su mes i hinsa su krus tur dia i sigui mi. Pasobra ken ku kier salba su bida lo pèrd'é, ma ken ku pèrdè su bida pa mi kousa, e ta esun ku lo salb'é. Pasobra ki probecho un hende tin si e gana henter e mundu i e mes keda destruí òf pèrdí? E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende kier bini mi tras, lag'é nenga su mes i hinsa su krus i sigui mi. Pasobra ken ku kier salba su bida lo pèrd'é, ma ken ku pèrdè su bida pa mi kousa lo hañ'é. Pasobra ki probecho un hende lo tin si e gana henter e mundu ma pèrdè su alma? Òf kiko un hende lo duna en kambio di su alma? Pasobra e Yu di hende lo bini den e gloria di su Tata huntu ku su angelnan, anto e lo rekompensá kada hende segun su obra. Di bèrdat mi ta bisa boso, tin algun di esnan ku ta para akinan ku lo no eksperensiá morto promé ku nan mira e Yu di hende bini den su Reino. I el a yama e multitut i su disipelnan serka dje i a bisa nan, Si un hende kier sigui mi, lag'é nenga su mes i hinsa su krus i sigui mi. Pasobra ken ku kier salba su bida lo pèrd'é, ma ken ku pèrdè su bida pa mi kousa i pa kousa di e evangelio lo salb'é. Pasobra ki probecho un hende tin si e gana henter e mundu i pèrdè su alma? Akinan ta kua ta e mensahe krusial pa kualke hende ku ta afirmá di ta kristian? Disipulado kristian ta un konekshon operativo entre esnan salbá i e Salbador, komo esnan salbá nos mester sigui e Salbador. P'esei Pablo por a bisa, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu i ami no ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. Galationan 2, 20. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu i no ta ami ta biba mas, ma e Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. E kosto di disipulado ta definí den Lukas 9, 23. I el a bisa nan tur, Si un hende kier bini mi tras, lag'é nenga su mes i hinsa su krus Tur dia i sigui mi. Si kualke hende ta deseá pa bin mi tras, lag'é ninga su mes, tuma su krus tur dia i sigui mi. Lukas 9, 23. Nota e palabranan aktivo aki, ninga, tuma i sigui. Ora ku nos lesa ku Pedro a ninga Hesus, nos no por a tin un mihó definishon di ninga. Pedro tabata bisando, Mi no konosé Hesus. Promé ora ku e yamada pa disipulado ta eksigí pa mi ninga mi mes, mi mester ta kapas pa bisa ku mi no konosé mi mes. E ami ta morto. Na su lugá, Kristu mester biba. Galationan 2, 20. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu i no ta ami ta biba mas, ma e Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, Mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Segundo, tuma e krus tur dia ta un yamada pa eksperensiá krusifikashon di e ami riba un base kontinuo. Tersero, pa sigui ta eksigí ku e enfoke i direkshon di bida ta Kristu i e so. Hesus ta amplia e kosto di disipulado, hasta mas leu ainda, manera revelá den Lukas nuebe, 57 te seis dos. I ora nan tabata na kaminda, un hende a bis'é, Lo mi sigui bo unda ku bo bai. I Hesus a bis'é, Solo tin kueba i para di shelu tin neshi, ma e Yu di hende no tin ningun lugá pa e pone su kabes. I el a bisa un otro, Sigui mi. Ma el a kontestá, Permití mi promé pa mi bai dera mi tata. Ma el a bis'é, Laga e mortonan dera mortonan, ma pa loke ta abo, bai proklamá e Reino di Dios tur kaminda. I un otro tambe a bis'é, Lo mi sigui bo, Señor, ma permití mi promé pa mi despedí di mi hendenan di kas. Ma Hesus a bis'é, Ningun hende ku ta pone man na plug i ta wak patras no ta apto pa e Reino di Dios. Nada tin mas prioridat ku Hesus. E, i solamente E, ta pará supremo den amistat i kompañerismo, trabou i adorashon, den disipulado kristian Morto na e ami no ta un opshon, e ta un nesesidat. Ora ku Kristu ta yama un hende, e ta pidié pa bin i muri. Ta e mesun morto kada bes, morto den Hesukristu, morto di e hòmber bieu ora ku e yama. Solamente e hende ku ta morto na su mes boluntat por sigui Kristu. Kiko e siguimentu di Hesus a kosta bo? Pensa profundamente over di bo kontesta i e implikashonnan ku a bin kuné.